Good morning jotono no. Tabuk khe chwng bachalainai, tabuk ano achuklaijak ma khai nokhla pharwi chwng khe hor tongwi tongo. Ni yak step than nang tongkha na. Borok naijak kutung se. Tak phan kwchangma hamya kho, hor tongwi ma tong phaio, ekdom kwchangma ni ma rwng sukha. WhatsApp khulukha hwnkhe, YouTube khulukha hwnkhe, chini gusti ni borok no kwbangma vlog khainai tong bwla. Bongni nogo status rijak nogo, hangrai mela gurukha rok hinwi. Chini khe hangrai mela rok bo kwrwi, hangrai bo kwrwi. Ani mama ni bwsajwk Jelina songrok. Borok chini para o tirtho mela wng bwla. Borok aro phailaijak, hwnkhe mami song bo agi rogo khai phaiya, takhwlai khe borok bo phaikha. Ani tha kotor ni bahamjwk song. Borok bo phaibaikha. Hwnkhe ama song bo mela nailaikha bo. Tirtho mela, adi hinwi sao ta. Tabuk status nugo to bongni aro photo ek logi. Emni khe to phaijak borok nailainai hinwi ang saimano. Hwnkhe tini khe photo rok nukha, bong video rok nugwi rwkha ta. Saimaliya khana para da ma thano ma thangya. Tini thana tongmani tini ma thangliya khana ma thana siro. Aro battery supuri rwmani bukur kuk thanga tai kom ting tongkha. Jadar pongjago emni ang khakchio. O jaga tongkha mo. Oro no oro bagwi battery thaijak khakchi khaksa kwrwi ani kuphur wngjak. Oro battery wngkha, kobjati da hin, kobjati hinmani thaio agi. Arike thainai ochai subui se hamo hai khe tei bari khamo pora hai wng tongkha mo. Tam tam wngjago ang agi cherai phuru. Hwnkhe jotono ang baksa nai tongdi tini ni vlog. Sokpaikha ang iko phantok bwtwi. Phantok no baja, hwnkhe tei abo khama mui kaham kuk muthungwi tongo. Yang khe nokhla achuklaijak ma bai cherai, hwnkhe takhuk bura yang bike start rwi tongo. Kwchangmani bagwi bike start wngya wngwi tongo. Miya je sari pangni simi thubaimani, ongko basa baiya tak phungo se basa bai borok, ang to horni 11ta jora tongkha miya war film nainai pura naibaikhe nukya kho bwla hwnkhe naibaikhe to pura pai buji se maliya hai phano mane onekta jaga o hwnkhe ang ongko lai ri naikha bwla am bagwi kuno buji se maliya. Tabuk khe iko ayang bol thwnglai tonglai. Toku bura bai bini yong. Ang bo mamui songnani tai swrapsa tongkha hwnkhe. Tabuk khai mai twi chabai bai songro thangwi tongo nekra nahagana hinwi. Bongoro khe nekra buphang tong bwla. Hwnkhe nekra thainwi nahagana. Omorok phar phailai siro bupha bwsa. Phaikhe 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 phaiya. Miya Dumburo thangphuru borok ma himlai sukha puwa bagwi tabuk khe khora wngjak himmaya lewa. Tei wngwi tongkha o jaga no noksi kainwi swk mano. Oro ni hwnkhe tam phai rwbaikha. Iko omo jotono sap noksi mamang se. Bwskang khe train naidi train. Mano oroni hasing le khurjak phlaiya bwlasa. Khikorok hamang si bwle bupra di. Nini. Sob khachik phai tongkha hwnwi. Kaham da. Sabo. Chwng le o hacham kaida mano maya bamlai. Hanchi mai chabai dorop. Ho, kun mote kai phekya. Tok kubura khai thang tongkha, yak bubagwi. Bong nok bulai yango. Oh my God. Borjok bubar. Omono kwran khainai mo jengsa imon. Baisong nok malaikha. Kam tongo hwnwi ang soiliya ta. Ano bo hini dara ni ri rok sujaknai. Miya thang phaimani ri sujaknai. Phaimani, o sukung thang phaimani. Nokhla sap khe rikha baisong ni kok pora milik wngkha agi jabra mang tongmani. Bong nok kwtal agi hwnkhe o kwthanogo tongmani dakha o jaga o hapal tin khai phailaikha ta. Je jaga borok tongo ah jaga milik mas mang na. Bong tok rok bo ongkhorya tei o jaga o mamung no haino bereng tongbai. Ei, sikur khai tok kotor kotor. Uma, uma. Kirjakha borok. Sikur phaikhe mama. Tamo lokhlai bai khe bong obo. Bura wngkha ta. Sakani bukungni bo lokhlai belase. Wah, ta se marsa. Phan bo kwrwi bo bai khukna bo rwngya. He ang khugono. Rwng ta da khe. Ai ko bon nai di. Sini ako bela uta. Sini jagle bo daram. Modom kha, modom kha. Te phang ke. Ya. Aya, hasung lala. Amtwi o siri di, amtwi o khe bahan wngkha bwla. Ang kutuk. Kutuk kha, kutuk. Thanglai sinani himde. Thanglai sinani. Ni kora korokjak bai ko kurani bong kwtal jatra khaisinai ang tini. Haijai. Omo khikoro keler doi phaina rwngya buino. Lila bo manna lila, lila songbo. Thanglai sina borok khe phaina rwngya. Phaidai. Tuition phaida. Hare, tokobura. Ei, se nok no hori tongkha kwkhwrang khai. Tokobura train naide. Dati laidi, dati laidi. Achomsa train waising phainai si sip sakai. Baireni train hainse speed mar. Ya. Tabuk khai bai songoroni phaiya kuinai ri suwinai mai boksawi manwi huwi tukui paikha. Ani bwsa khai thumani bas bachaliya. Hinkhe Siyon bai tokubura phaijak boroni hinwi ekta siko, 1:15, 1:15 siko, hinkhe 1:30 o chwrairok phaibai hino. Hwnkhe private pori khe Monu o thangjak phano mano tini Khanapara thangnani bagwi hwnkhe ani bwsani pant pai thangjakkha hwnkhe wngkha mwkhwtwng rok ma ma naigra ta. Tabuk khai tuition paikha, omo khe tamni lai tonglai, nahai riphriklai. Bazar o thana hwn tongmani. Bon buro tlang thana khe siro. Aro najak boba. Tamo wnglai? Tabuk khai ang awang swnamwi tongo khwna nogo twlangnani bagwi. Iko obo hwnkhe nerkra bai kwtwi kaham tei dudh. Hwnkhe ang tini tamo awang swnam norok nai tongbaidi. Moida, mairum gura tei suji somrwui galokjak twi bai. Iko. Iko ani awang wngwi tongo. Omo khe thaisino nerkra. Omo khe awang ready wngjak. Oro ready wngkha kari sinai se. He moida bwtwi. Ani awang ni khe mamang kwbangma swnamnai ang, arpore khe o awang no ang khwna para twlangwi thangnai. Hwnkhe oro odek chalainai, odek para o twlang thangnai, khwna para thangnai hwnwi awang sermani se ang. Eko ta kaisa ready wng tongjak kha haino hai. Ani cherai khe thujak, bo thusini no ang serek serek khe awang serwi tongo. Ani awang swnam baikha. O payment no ang jora se maya. Obo last tongsio. Horni hinkhe mamwi songna nangya khwna phung hai khe chwng nogo thanani hinkhe horo phungo songmani eko phantok bera bwtwi tongo abai chalainai hinkhe bohok chai paikhe ang kha awang sertwi awang kaham chamani bagwi bohok mayung khuya hai wng tongkha. Hinkhe awang serbaikhe manwi rok huwinai ri rok packing khaibaikha jotono hinkhe paikha ta, thukha hwnkhe haikhe thangkha ta. Hinkhe jotono no hor kaham, tini bagwi aswk jora twi no.